kuva umunsi wa mbere duhura kwa gatanu aho naje no ku ijoro ry'ubusabane nsaba Imana ko waba umugisha wanjye. Ndashima Imana rero ko yabikoze kandi ikaba idusubirije aha ngaha. Nzagukunda, nzakubaha, nzakubahisha, Imana izabimfashemo kandi nzakubera umugisha, nzaba byose wasengeye. Ndagukunda. Amen. Oh, afite amakuru iyo wacu afite amakuru menshi. Arakoze cyane kugira ngo ejo bundi bazobishire kuri stati umwaka nushira. Jewe Fidele Mugwanashaka ndahiye imbere y'ababyeyi, imbere y'ikanisa, nzagukunda kagutetesha ko nzoba ibyishimo byawe. Amen. Amen. Fidele afite imitoma kabisa. Twongere dukomere Imana yacu amashyi abaririmbyi iminota 5 aho mwari mugeze kugira ngo nanone nabyo dufatikanye kwishimira Imana. Yego. Yes. Susuruka shira nimbeo asenaje sengisha nawe ijuru susuruka susuruka shira nimbeo asenaje sengisha susuruka susuruka shira nimbeo asenaje nawe ijuru susuruka susuruka shira nimbeo asenaje
reka nsabe murebane mwerekerane. Sabe Fideli, ndabona nimba batuzaniye Grace, nimba batuzaniye mubyara we, nimba batuzaniye murumuna we, nimba ari mukuru we, ngaho ugiye kumukuraho iyo rido urebe ko ari we. Nusanga ari we urakora ikimenyetso, ushobora kumuhobera, ushobora gushyira ukuboko hejuru, urakora ikintu juste utwereke ko ari we. Niwe vuga sishidikanya yakijije amaganya. Yes. Imbaraga zawe Niwe Uwiteka Mana yanjye, urakoze cyane. zitumye nongera. Grace niwe cyangwa akuzaniye mubyara we? Yes. Niwe wabirebye neza, urakoze cyane. Hanyuma reka babampere Beta. Yes. Mwe murekuranye, hanyuma umwe umuheze rupeta, muheze urwa kwambika, nawe usigarane urwo mwambika. Aka ka box gaheze. Okay, murebane. Fidel, ugiye kwambika mukunzi wa rupeta, ushobora kuririmba, ushobora kuvuga amajambo cyangwa ushobora kutayavuga uko umutima wakubwira. Nimba uvuga ruga, nimba utera ugaseka gusa ukanezerwa, cyangwa byose ntubikora, umwambike gusa. Urakoze cyane, icyo umutima ukubwira. Uzamure kuboko kugira ngo ejo bundi bazobishire kuri stati umwaka nushira. Jewe Fideli Mugwanashaka ndahiye imbere y'ababyeyi, imbere y'ikanisa, nzagukunda kagutetesha, ko nzoba ibyishimo byawe. Amen. Fidel afite imitoma kabisa. Aha, twumve Grace nawe. Zamura ukuboko. Kuva umunsi wa mbere duhura ku wa gatanu, Aho naje no ku ijoro ry'ubusabane, nsaba Imana ko waba umugisha wanjye. Ndashima Imana rero ko yabikoze, kandi ikaba idusubirije aha ngaha. Nzagukunda, nzakubaha, nzakubahisha. Imana izabimfashemo kandi nzakubera umugisha. Nzaba byose wasengeye, ndagukunda. Amen. Afite amakuru. Uyu wacu afite amakuru menshi. Arakoze cyane, avuze neza cyane. Hanyuma indahiro. Yakijije amaganya, niwe kesha umuzuro aya masezerano, niwe
nkijije amaganya. Urakoze cyane kubera Fideli kinyarwanda kitari cishi bagiye kuzoza basoma iwasubiremo tibisobanutse kugira ngo abikore neza. Yewe mu Rwanda shaka Fidel nguhisemwo wewe nshuti Grace ngumbere umugore w'isezerano imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo ngusezeranyije ko zagukunda zakubaha kandi nkubahishe muri byose tugwaye cyangwa turi bazima dukenye cyangwa dukize ndemeza ko tuzabana karamata kuko nta kizadutandukanya kinturutseho. Imana izamfashe gusoza indahiro. Habiye umuntu ku giti cye kubera ko yayikoreye. Rero impamvu tugiye kuba imwe mwaje hano mwinjira hano muri babiri ariko musotse hano muri umwe kuko ijambo ry'Imana ribivuga abari babiri bahindutse umwe kuko ijambo ry'Imana ribisobanura. Ubu rero ntabwo mukiri babiri muri umwe kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Niyo mpamvu tubahaye diplome imwe. Iwe kesho umwuzuro aya masezerano. Murakoze cyane Fidel. Iki gitabo cyitwa Bibiliya. Iki gitabo kirimo amakuru yose uzakenera kugira ngo wubake urugo rwawe. Umunsi waretse kukirebamo uzabikora ubikore nabi, ariko umunsi wakirebyemo neza uzakuramo amakuru agufasha gukora inshingano neza mu rugo rwawe, ku mugore wawe ndetse no ku bana bawe. Ntabwo tukiguhaye nk'umuhango w'idini, tukiguhaye ugiye kureberamo ibizakubaka wowe n'ibizubaka umuryango wawe n'abana bawe ndetse n'ubundi buzima usanzwe. Grace, iki gitabo uko mbivuze ku mugabo wawe niko bimeze. Harimo amakuru azagufasha kuzuza inshingano ku mugabo wawe ndetse no ku bana bawe. Nimutareberamo muzabikora mubikore nabi, kandi gikozwe nabi kiva umusaruro mubi. Imana izabibafashemo. Murakoze cyane. Hanyuma Imana imaze kurema byose ibona ko bidahagije irandema. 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 Imbumba mu butaka Imana umwuka mumeka kugira ngo jewe nyima jewe muntu ushusho yayo iyo Mana ingira uw'agaciro. Jewe muntu shusho yayo iyo Mana ingira uw'agaciro. Jewe muntu shusho yayo iyo Mana ingira uw'agaciro. Jewe muntu shusho yayo iyo Mana ingira uw'agaciro. Jewe muntu Imana imaze kurema byose ibona ko bidahagije irandema. Imana imaze kurema byose
ibona ko bidahagije irandema. Imana imaze kurema byose, ibona ko bidahagije irandema. Imana imaze kurema byose, ibona ko bidahagije irandema. Imana imaze kurema byose, ibona ko bidahagije irandema. Imbumba mu butaka, Imana umwuka mumeka, kugira ngo jewe nyina, jewe muntu, ishusho yayo iyo Mana igira uw'agaciro. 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 Jewe muntu, ishusho David.